Willkommen zurück zu Monkey Island 2 und es tut mir leid, dass ich ein bisschen verschnupft klinge, aber ich bin tatsächlich verschnupft. Ja, wir haben angefangen, die Voodoo-Puppe von Largo zu basteln oder die Zutaten zu sammeln. Wir haben so ein paar Gegenstände, die euch vielleicht noch keinen Sinn ergeben, die für euch noch keinen Sinn ergeben. Aber die brauchen wir alle. Aber was wir jetzt als allererstes mal machen. Wir betreten den Vordereingang des Restaurantschiffs. You're supposed to be cooking. I took my break. It's the law. Nice try, but not good enough. You're fired. Das ist ein dummer Arbeitgeber. Aber wenigstens sind wir jetzt wieder frei rumzulaufen. So. Nächstes Teil. Genau. Gucken wir mal die nächsten zwei Sachen an. Wir gehen ins Hotelschiff. So. Und zwar schließen wir die Tür, It doesn't seem to stay closed. nehmen dieses Toupet, weil das ist Lagos. Und schon haben wir was von seinem Kopf. Who let you into my room? I, thought it was my room? Well, it ain't. So get the out of here. Ach Mann, jetzt ist er daheim. Das ist blöd, wenn er daheim ist. Also wenn ich jetzt nochmal reingehe, Get out of my room. ist er direkt da und ich kann den Plan nicht weiterführen. Aber wir haben was von seinem Kopf. Soweit sind wir schon mal. So, wir kriegen jetzt... Dann gehen wir jetzt ganz woanders hin und holen... gucken mal, ob wir was von seinen Eltern finden. Also was von den Toten. Da habe ich mich verklickt. Ja. Ich habe keinen Mauszeiger. Irgendwas hat sich jetzt aufgehängt. So, einmal hier, fortsetzen. Was ist das denn? Okay. Kann ich jetzt wenigstens vom Autosave bugfrei spielen? Ja, danke. Man darf nicht aus dem Fenster rausklicken, sonst passiert sowas. Igitt. Okay, da unten waren wir noch gar nicht, aber das interessiert uns auch nicht. Wir gehen mal zum Friedhof. So, und zwar... Ich finde die Musik schön hier. Ich gehe mal direkt zu den Gräbern auf dem Berg. Ich glaube, die Gräber selbst sind auch einige coole Anspielungen dabei. Also, keine Ahnung, Indiana Jones Anspielungen oder so könnten da versteckt sein. Aber, was mich interessiert, ist hier dieses Grab. Marco Largo Legrand. Hell on sea or sand. The good news is he's dead. The bad news is he bred. Ja, hier ist nämlich der Grabstein von Lagos Vater. Das heißt, wir benutzen die Schaufel mit dem This Grab. is creepy feeling. Und natürlich muss es gewittern, während wir hier arbeiten. Und die Hose rutscht runter. I'd swear on my grandfather's grave, something weird is going on. So. Auch hier gibt es einen extra Audiokommentar, wie ihr seht. Die Entwickler haben echt einiges zu erzählen, aber darum soll es ja in dem Let's Play nicht gehen. Ich kann nur empfehlen, holt euch mal das Spiel selbst. Es kostet ja nicht viel. Und testet, also und macht es dann selbst mit den Audiokommentaren. Das ist echt cool, was die da manchmal zu erzählen haben. Ein ganz besonderer Audiokommentar ist gegen Ende, wenn sie sagen, ja,
Bei Monkey Island 1 war es ein bisschen zu straightforward, zu geradlinig. Also haben wir überlegt, wir teilen die Rätsel auf verschiedene Orte auf und strecken damit künstlich die Dauer. So, okay. Muss man das? Soll man das? Ich weiß nicht. So. Jetzt ist Largo nicht mehr da. Jetzt schließen wir die Tür und nehmen den Eimer und stellen den auf die Tür. Und verstecken uns hinter der Garderobe. Hey, what the hell? What's going on? Whoever did this is gonna pay. I can't get this thing off my head. When I get this thing off my head, somebody's gonna be real sorry. Maybe I shouldn't have done that. He looked pretty steamed. Hätte ich das zuerst gemacht, hätte ich jetzt natürlich ohne jedes Problem das Toupet einsammeln können. Ich wollte es extra andersrum machen. Naja. So, und was macht Largo wohl, wenn er dreckige Klamotten hat? Er bringt sie in die Wäscherei, weil warum soll er selbst waschen? You're making me mad, Marty. That's my name, don't wear it out. Look, I want it free and I want it tonight. Party tonight? Sure, I'll come. I'm talking about getting my laundry. Don't worry about me. I've been dry for 3 years. I said I need it back tonight. What? Yeah, we'll stay out all night. This is useless. You tell them I'll be back to pick it up. Or else. Ja, Marty ist ein bisschen crazy. Nee. I thought I wanted to talk to you, but I don't. Ich finde auch interessant, die Übersetzung ist ganz anders als das Original. Aber die Übersetzung passt natürlich besser zum Deutschen, wenn er sich verhört. Also das wurde besser gelöst als das Eichhörnchen. Aber gut, was soll man mit dem Eichhörnchen machen? Einen anderen Zungenbrecher kann man nicht bringen, weil welcher deutsche Zungenbrecher gibt's, der mit Holz zu tun hat. So, es ist hier ein Wäschereizettel, den wir nehmen können. Und wir gehen einfach wieder, bevor Largo auftaucht. Er sagte ja, sag ihm, dass ich es heute abhole. Nein, ich hole es sogar extra für Largo ab. Es ist teilweise blöd zu wissen, warum manche Dinge da sind. Also, wer kommt auf den Gedanken, dass Largo einen Wäschereizettel hinter der Tür versteckt? Aber andersrum ist dann die Sache, es muss bei Largo im Hotelraum sein. Und Largo hat nicht unbedingt viele Orte, wo er etwas verstecken kann. I'll see what we have ready for Mr. Legrand. I know it's here somewhere. I saw it a while ago. Now, where was it? I found the treasure of Monkey Island. Das war das T-Shirt, was wir Here it comes. im ersten Teil bekommen hatten. Das T-Shirt. So, und wir haben einen BH bekommen. Wir haben ein BH bekommen. Warum hat Largo einen BH? Naja, okay. Es ist seine Kleidung. Also es ist ganz klar von ihm, weil es war sein Wäschereizettel. Also. Wir kontrollieren gleich nochmal. Aber prinzipiell. Also. Something of the thread, something of the head, something of the body, and something of the dead. Wir haben Thread, Head, Body, Dead. Wir haben also alle Bestandteile, die wir brauchen, um die Voodoo-Puppe zu vervollständigen. Und ich fange wieder wie früher an. Ich klicke die Bewegung hier im Takt vom Lied. Und warum gerade die Wartezeit war im Original in der alten Musik, gibt es da eine Stelle. Back again, Mr. Threepwood. Da gibt es eine Stelle, die in der Musik, auf die gewartet wird. So. About that voodoo doll?
Have you brought me the ingredients? I have his toupee. Not quite a part of his head, but maybe I can get some scalp fragments from it. Have you brought me any other ingredients? I have some of his spit. Excellent. You may keep the paper. Have you brought me any other ingredients? I have the bone of his grandfather. Okay, ist Großvater, schade. Do you have the final ingredient? I have this pearly white bra. Yes, that will work. At last! Now I can make a voodoo doll to be reckoned with. Let me get my juju bag. And now for the ingredients. A dandruff flake from Largo's head. A single piece of Largo's thread. A drop of fluid from his body. Ich frage mich, wie sie den in die Hand A single nimmt. chip off the bone of the dead. And finally, some miscellaneous voodoo herbs and seasonings, including monosodium glutamate. This ought to be good. 2, 4, 6, 8. Who do we assassinate? Largo, Largo, yeah. Hey, that looks just like him. Thanks, Voodoo Lady. One more thing. Some of the ingredients were not the optimum specimens. It should still work, but it will have a limited range. You will have to get close to Largo. Very close. Okay. Nadeln hat sie uns auch gleich mitgegeben. Ich möchte jetzt aber noch eine Sache machen. Back again, Mr. Threepwood. I'd like to have my fortune read. I see a hard road for you, Guybrush. Things didn't get easy for you when you defeated LeChuck, did they? People only wanted more. You had to keep proving yourself over and over. The pressure kept mounting until you lost it all. Your fame, your fortune, the one you love. Okay, that's enough. Well, that's enough voodoo for me. The one you Bye. love. So be it. Er hat Elaine verloren. Oh. So, wir gehen jetzt mal Largo herausfordern. Und wo könnte man das besser als an seinem Hotelzimmer? Ich frage mich auch teilweise, also bei manchen Rätseln frage ich mich echt, wie man drauf kommt. So, ich meine, dass man das Schild nehmen kann, um eine Schaufel zu bekommen, das sieht man nur deswegen, weil die Schaufel übersteht. Aber gut. Ich will mich nicht beschweren. Ich habe alle Rätsel tatsächlich selbstständig mal lösen können. Hey, what are you doing in here? So. Das mache ich. Take that, you stumpy little dim-witted toad. What? Die Musik Who ist do you toll. think you are? I'm Guybrush Threepwood. People don't always recognize me. That's why I carry this. I'm gonna tear you limb from limb. How are you doing that? Largo the Grand, you are a no-good, vicious two-bit thug. I command you to give me back my money and leave this island. Ha! I already spent all your money. Oh, well, I command you to leave this island. Just you try and make... Ow! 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 Ja. That'll teach you to mess with the slayer of the ghost pirate LeChuck. What's that? You killed LeChuck? As a matter of fact, I did. Quite an interesting story, actually. The fortune teller said she did in LeChuck. She did she? Does she have one of these? Oh mein Is Gott. That? Yes, LeChuck's beard. Still alive and wriggling. Let me see that. Boy, it is alive. We've been looking for a living piece of LeChuck for years. Now we can bring him back to life. Nein. Look out, world! The
The most fearsome pirate of all time will soon sail the seas again. Guybrush! Whoops. Guybrush! Warum? I'm afraid it's true, Guybrush. If they have any animated tissue, they can reanimate his whole body. But I blew his body into a zillion gooey pieces. Not his body, Guybrush. You destroyed his spirit form. His body was safely buried far away. But by now it must be... Rotten? Partially decomposed? Yes. And I don't think that's going to make him any more pleasant to deal with. He's gonna be looking for me. Yes. He's gonna try to kill me. Undoubtedly. Can you just kill me now and get it over with? You must try not to lose hope, Guybrush. There is a way out. What is it? You're doing it right now. Fiddling with the change in my pocket? Hunting for Big Whoop. Oh yeah, I was doing that, wasn't I? Big Whoop isn't just a treasure. It contains the secret to another world. Find that world, and you'll be able to escape LeChuck forever. But I know so little about Big Whoop. Take this book. Big Whoop, Unclaimed Bonanza or Myth. And where'd you get this? I checked it out at the Fat City Library. I foresaw your need. Gee, thanks. I used your name when I checked it out, so be sure and return it when you're through reading. The overdue fines in Fat City are pretty steep. Gee, thanks. Okay. So, ja, ich finde den Kommentar, der müsste doch halb verwest sein, eigentlich sehr interessant, weil wie lange war LeChuck tot? Der sollte nicht nur halb verwest sein, sondern ganz, aber egal. So, wir lesen mal. Big Whoop, Das Unclaimed Buch. Bonanza or Myth. This is fascinating. It says here there were 4 pirates. Rapscallion, the cook, young Lindy, the cabin boy, Mr. Rogers, the first mate, and Captain... Good heavens! Captain Marley! Wonder if there's any relation. They buried their treasure along with plenty of... booby traps on a place believed to be called Inky Island. They made a map which they divided into 4 pieces, each man taking one. Rapscallion later opened the Steam and Weenie Hut on Scab Island. It was a huge success, but fell into disrepair after Rap was killed in a flash fire. Young Lindy drifted aimlessly, down on his luck until he mysteriously came into money while panhandling on Booty Island. He used the cash to bankroll an advertising firm which failed after its gross mishandling of the Gangrene and Honey account. Mr. Rogers retired off the coast of Fat Island. He marketed homemade contest grog brewed in a bathtub until his recent disappearance. Captain Marley vanished while sailing in the America's Cup race. His boat was leading at the time. So, wir haben jetzt die Info, dass wir 4 Kartenteile finden müssen. Und wir wissen, dass Rapscallion hier auf dieser Insel ist, aber wir müssen auf andere Inseln. So. Und für andere Inseln gehen wir mal zu dieser Halbinsel. Da waren wir ja noch nicht. Wir wissen ja, hier sind alle Schiffe zerstört. Hier liegen keine. Hier ist kein Schiff. Hier ist kein Schiff. Das sieht noch nach Schiff aus. Ein Hausboot. Aber es schwimmt. Und es ist, glaube ich, nicht auf Grund gelaufen, wie die anderen Schiffe. So wie das hier zum Beispiel. Dread. Ne? Versteht ihr? Captain Dread. Hello? Hello, man. My name's Captain Dread. What can I do for ya? Natty Dreads. Thanks, man. I need to charter a ship. I can't charter you my ship because a while ago I lost my lucky sailing necklace. I called it my eye that has seen the world. I can't sail without it? No way, man. Tell me more about that necklace thingy you lost. It happened some time ago. My navigator and I set sail for this legendary island. When we arrived, we were taken prisoner by cannibals. I escaped, man. But my navigator was not so lucky. Monkey All Island. I found of him was one of his eyeballs. And I've kept it as a good luck charm. Gee, I think I've met your friend. Unlikely. I gotta run.
Lots of treasure hunting to do. Okay. Bye, Mon. Come again. So, er braucht also was zum besser sehen. Wir probieren es mal mit dem Monokel. Would you like my monocle? Thanks, Mon. This'll do just fine for my lucky sailing necklace. What can I do for ya? I need to charter a ship. You're in luck, my friend. Rumor has it that Largo's been run off the island, so I'm now free to sail again. Only problem is that you don't look like the type that has 20 pieces of eight. Actually, I do have that much. Well, man, consider me ship chartered. Great. Where's your ship? You're standing in it, man. Yikes. So, Teil 2. 4 Kartenteile. Deep in the Caribbean, hidden by an endless storm, lies LeChuck's fortress. Sieht böse aus. Git, was ist das denn für einer? So, when are we gonna resurrect the old bloated fool? Oops. Und das ist eine I'll X. ignore that comment just this one time, Largo. Only because they tell me you found Guybrush Threepwood. It's Threepwood, and I found him on Scab Island. Very good. No one gets the upper hand on LeChuck without getting what he deserves. I want Guybrush brought to me, and I want him brought alive. I am entrusting this to you. Do not fail me. Never, your voodoo lordship. Aye. Guybrush Threepwood is finished. I need you to start building me a very special doll. With pleasure. Also I'm off to find Big Whoop. die Inkarnation von LeChuck sieht sehr eklig aus. Und Sabbat. Aber ich finde diesen Wassereffekt hier eigentlich ganz cool. Warum nicht? Wir nehmen mal Papageienfutter mit. Welcome to the Jolly Rasta. Where'd you want to go? I don't know. What are my choices? I only know how to get to 3 islands, man. What are they? There's where we just came from, Scab Island, the only island where pirates are free to be pirates. Then there's Booty Island, the festive French Mardi Gras party all the time island. It's run by one of the most respected and loved governors around, Governor Elaine Marley. Elaine? And last, there is Fat Island, a fascist dictatorship run by an over-bloated pig named Governor Fat. Here, take this easy-to-read reference map, courtesy of Dread Tours. You can use it to show me where you want to go. Okay. Von Skype kamen wir gerade. Ich möchte mal zuerst nach Fett. Irgendwie, der nimmt nicht gerade direkte Linien. Das ist vor allem auch eine Anspielung auf Indiana Jones. Bei Indiana Jones reist man ja auch auf einer Karte mit so einer roten Linie, die sich fortbewegt. Auch im Film. Nur, dass die immer eine direkte Linie war. Aber gut, wir haben ja Zeit. Excuse me, sir. Yes? Aren't you Guybrush Threepwood? Ne? No, my name is Smith. You must have me confused with someone else. Smith, eh? That's an unusual name. Unusual? Perhaps you What? have some identification? Why, yes, Good heavens! My wallet's been stolen! Of course it has, sir. You'd better come with me. Governor Fat would like a word with you. I'm really very busy. Could we do this another time? Coming. Ich glaube, das heißt nein. Das ist eine nette Begrüßung auf der Insel. Oh Gott. Mr. Oh, excuse me. Igitt. Well, Mr. Threepwood, I
can't tell you how pleased I am to have you here as my guest. Oh? Why is that? I thought we might talk about a few things. Such as why there's a wanted poster on the wharf with my picture on it? Such as your future, Mr. Threepwood, and that of the ghost pirate LeChuck. LeChuck's dead. I killed him. Perhaps Im letzten you Spiel. didn't kill him quite so thoroughly as you imagined. He looked perfectly healthy the last time I saw him. Last time you saw him? Oh no. LeChuck's back. I beg your pardon, did you say something? I took care of LeChuck once, I can do it again. You'll get your chance. You see, he's put a sizable bounty on your head. Oh? A bounty I intend to collect. Oh. Äh, I guess that bounty would buy a lot of bacon grease and pure fat, huh? Why, you can figure it out while you wait in jail for LeChuck to pick you up. Take him away. Yes, sir, Governor Fat. Come on, you little weasel. I'll be back. Come on. Don't try to escape or anything. Walt will chew you to bits. Okay, Walt. I'll be back to relieve you at 11. So, wir haben hier eine Anspielung auf den Original Monkey Island Achterbahn, auf die Original Monkey Island Achterbahnfahrt, welche bei Disney steht und die Macher von Monkey Island dazu inspiriert hat, diese Spieleserie zu machen. Fans von Pirates of the Caribbean, von Fluch der Karibik, werden das auch so ein bisschen erkennen. Der Hund mit dem Schlüssel im Gefängnis, ne? Ja, das Übliche. That doesn't seem to work. Sorry, wir ziehen mal die steinharte Matratze neben den Stock und versuchen jetzt mal mit dem Stock den Hund zu beeindrucken. Aber der Schlüssel bleibt da liegen. Das funktioniert also leider nicht. Aber was wir jetzt noch machen können, ist, dass wir den... Watch me flip it right into my pocket. They don't call me the Bone Master for nothing. Voll auf den Kopf. Wir können uns diesen Knochen holen. Und im Gegensatz zu allen anderen derartigen Rätseln funktioniert es mit dem Knochen. Here, boy. Und damit kann ich mir den Schlüssel nehmen und damit kann ich That doesn't seem to work. die Zellentür öffnen. Und dann können wir hier 2 Umschläge mitnehmen. Mr. Willie Gorilla, arrested for grinding his organ in public. There's a banana in here and an organ. Ah, das gab's von hier, genau. Und ein Mr. Manila. Guybrush Threepwood, arrested for infractions too numerous to list. Hey, that tickles. Und da ist unser ganzes Inventar wieder. So. Wir können jetzt mal das Poster anschauen. Wanted, Guybrush Threepwood. Hey, that's me. For the murder of G.P. LeChuck. Also for the use of witchcraft on the person of Largo Legrand. The thievery of clothing and medically prescribed hair supplements for such witchcraft. Grave robbing. Trespassing. Larceny without a permit. Exceeding allowable FDA limit for rodent parts in Vichyssoise. Unauthorized exiting from a penal institution. And releasing a dangerous reptile in a populated area. Also wanted for questioning regarding the disappearance of prescription eyewear. Reward offered for information leading to the suspect's apprehension. Threepwood is to be considered armed and dangerous. Armed and dangerous? Right on. Je mehr ich in dem Spiel fortschreite, desto mehr Sachen hat dieses Poster. Also, man kann tatsächlich dieses Poster immer weiterführen, wenn man direkt vorm Ende, wenn man, was weiß ich, bevor man das letzte Kartenteil nimmt, nochmal vorbeikommt, dann hat man eine viel längere Liste. So, Fat Island hat einen Wasserfall als Punkt, die Gouverneurshütte und den Dock. Das Dock. Ja,
Hier ist ein Fischer, der interessiert uns noch nicht. Die Gassen machen wir auch noch nicht. Wir wollen mal hier die Büchereitür öffnen. Und werden dann das nächste Mal auch die Bücherei besichtigen. Aber ich beende jetzt den Part. Da. So, ich beende jetzt den Part. Und sage, wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da. Lasst in jedem Fall Kommentare und konstruktive Kritik da. Und ansonsten wie immer, bis zum nächsten Mal. Einen schönen Abend noch und tschüss.